25 channa Mother's Day, Nute Nikho, Molnom Baptist Church, KBC number 16, anikho 9 May 2021. Sana pah jem jouse sanga hoijo minu, Proverbs bung 31 chang 10. Speaker Reverend Selen Haolai, Church Pastor. Program a dingin mi hung pan tan. Pi Ngaijahat ahi e. Pi Ngaijahat lim a kikap pan tan ahi. Nute ho. Nungah gollhang ho panlahna. Youth te hon tuchan hin Nute Nikho jep hon ding pan alauvin, kichai dih dih tan ahi. Pathen in phatthei naboh. Bible action ahi, chule action song ahi, hichea dinga masapen a dingin serial number 1 i kou tang ahi. Serial number 2, Pi Ngaijahat group ho ahiuve. Number 3. Pi Tingjaneng group ahiuve. Nute hon kan thei ta, hapta ni val se la hin ji lou la ahin. Hichun, amahon jong, an sa te hon jong, ngai ngai ta le, thanom tan, an di vet pi kit, an ngai pi kit lou hitin. Chule, chaso jong, phatah tah a hung pang dingin jong, timna, a ve in nei uvin, 2021 nute lapi chu, kipetna chu pan ta dingin, serial number 1 kikou nahi. Pi Veilam group ho hi ve tua ho hi. Pi Ngaijahat group ho hi ve ta ho hi. Chua hi anopnau chule mangkhom ding, ahahnau chule thokhom dinga chu khomi khat ihiu ahi jeh chun, kingailu hitin, kilungset u hitin, hiu tete u chu kahin seidoh hitin tun. Damlou ni a chom chom kisei jongle, yo jouse, nute pate, khangthah chapang ho cheng gei, jingkah nila, maicham gei a tao ho loi a la hi, chiloi ti ta hi. Hichun tulai vannoi boi ho jong hi kasopite ho. Agal len pen tah a kisatpi ding a len pen, automatic meithal sanga ha chu, Pathen thaneina. Vana kon an pe ding chu pa hi. Chingki neilouvin hoima lut tau. Chingki neilouvin leitung nena thah tau. Hiche tau thil nasatah bol thei e ti. Tuna akikhom ho jouse kavaihon ahi. Ina aching jouse thi um tai ati ti ni. Eiho mimo sese ni. Ahi Jesu Christa a ding anei sese chu. Pathen in achunga hisiu la sa nu ve ti. I kisem thu le i lam thu ai bon, i Bible pui tat ti ngai le, ani na ha. Ka koma tam te sin, ka lungthim ahi. Aka liu na tam la ban ka mau ti ka. Ka hi ko lu la. Hi ko ki ti. Eima i hen ti bon le, eima ra kan ti. Tunin, kan sei sa kan ka pu ne ne. I la sa ho. Angai su kei na han mama ve nute ho. Ko ve jong le sa na ha chu ba. Kei jong kan ka kin na ni tau na ki le ko mu ni na. La ban chu. Sel na mo la ni ko la le. Kei a ban chu. A be si le kei ni. Loi ka pa ko ai ta thei be se le kei ni ka ki se le ta ve. Tukum jong hi kin tu ka hi kin jong ti hi jong tam na len ta kin ni ti ahi. Ahivangin la Pathen phattheina le Pathen lungset a chun akimu kit ding ahi, ka lungthim in, kho hi jong ka kho hi jong la. Naote ho, umchan, naote ho lasa chu chu. Ka tu mu in, ka hi jong ngai u tin. Apen a pen a chei chei tin hoi te chan ngai jong ti ka lunggel ana hi. Hiche ma hin dammo jal le ahilou le, tin dang khat in jal chun Lamka lama ka va che le. Ka hung um sot den tan a, hulanga kiche le naote hon. Ipi na bol le, ipi na bol le um lou. Nang te na ti le, ati ta le le. Asei ning ka thei poi. Ahi ka nao in ka pa ka thei hung lou na le ka ti. Hiti chun ahi nang ka sei le, huma ka lou chu. Doctor ho lam athi ta ti ya hi na hung me. Pa hi to chu bang to. Ko na ka ve man en ka mo ni. Aloi nu jong chu to na in hiti hin ato le le. Che jong ache thei poi. Ka gel a ka hi le hol ngam chu, phai a ka lai le, school ke lai ka na ba ni. Se, ye no ko asim lai u ahi. Hiche chu ka ngaito le, ka lung ase se, ka lung ase se, ka imu hi. Ka jan gel, ipi ti, ita lam, ipi ti, ka ti. Ka kingaito le, imu lou le, chu chu ka gel ko ba che le. Ahile, ahile, lo mi si ya le. Pai to chu ma ta ba ke ho ho ni ho le, ahile, chu ma hi. Ken jong ahile, ma iti, ama hi, ana dammo sasa le, ahilou le, tu le tu ahi ti mo mo ham ka ti le. Ama hi, diabetes ahi le. Tulai le hin, adeh din, na nei ho hi. Hiche hi, aman ngum pi le ti. Ahi na upa, ma chu ama in a in bahara um pa ma chu. A diabetes nei mama. Achu ki, a yeng a tha ching se le ka lung a kipa se le. Na ho ma cha lung pa thi. Damna na pi vin tin, damsotna na pi vin tin. Ho ve khang ve jong le kicha na ho jong pa jong a. Na bol thei tin na di vin na ho jong si lo. Pathen a, ben thana le, lhagao tha kipe le. Pathen kom nai sung kei tam ti hi. Ken jong sei thei kum kum a. Chang khat chang ni cha he. Nangho le Pathen ma anga kipa ra. Chang khat le ka sei lou ding chu ka nop lou ya. Ka hung sei hin tin sei sei lam ta kha jong le. Ke ngai le hung te chan chu tan ta ka kipa e. Tuilam. Papi te. A team a chu first hi P Veilam. First hi Lulun Hoipi, ama hin 100 la 12 amu kai ja. 12 hi. Second hi Lulun Niamnei Lamsi, ama hin 100 la. Kipa pite. Ama hi solo. Ama hi Nulun Ningnei hi. Nulun Ningnei hi. Khat, Pu Lungsun loi nu chu ta. Ama hin 133 toh half ahi. Papi te. Hatneikim le Nulun Chongneo hi 131 amu hon e man chu. Second, Hatneilam le half ahi tin, 128 amu hon in. Third hi ni ahi in, Nulun Hoipi le Nulun Ngamni, 126 ahi. Abana third mama hi Nulun Lambah le Nulun Hingkhulam, 126 mama hi. Bible action. Bible group action chu first hi P Veilam, P Veilam hin 78 amun. P Veilam group first hi, second hi P Ngaijahat. P Ngaijahat hin 75 amun. Third hi P Tingchen hi. Second chi chi dan le ama ho hi 75 ni ma. Third um lou second ni hi. Bible action a chu. Papi kit u te. Group action la a chu hin. First hi P Ngaijahat, ama hin 73 amu e. P Ngaijahat first, second P Tingjani. P Tingjani hin 72 amun. Third hi P Veilam. P Veilam group hin third hin 70 amu e. Papi kit u te. Achaina group song lapi kitelna chu hi in, first hi P Ngaijahat ahi in. P Ngaijahat ahi in, ama hin 424 amu e. Second hi P Veilam, P Veilam hin 400 le Second hi P Veilam, third hi P Tingjani. Chuchu tunia lampi telna chu ahi in, kipapi kit u te. Tun group leader ho. Kipuidoh uvin lang, nangma group mi ho chun. Lead. Abana kijih chu, judge ho ahi. Pate ho nute nikho lunglen tah a, nute nikho kipapina jal a, mipi ho, mipi jen ho ahiuve. Pate ho chunga kipa thu isei uve. Mipi chadon pha hi. Pakai Pathen thilgona, lei miheima kapenna, kachunnu. Mo apeng le umma kahi bou, Pakai ngailut thilpeh kachunle, kajo jal a umma kahi jo. O Pakai namin kathangvah e. Damsot in chunnu, hingsot in kachunge, sanga le damkhat sangin naman jo e. Ngailut thilpeh la mantam pen, hung thong pen ahi. Minu lolhin hi dingin, Pathen in phatthei naboh hen. Tuni nute nikho hin, jana choiya kape, navon choi keima in, lethuna ding kanei jou poi. Kangailut le kahoptho, navetsahna jal a hin, Pa henga kataopi e, phattheina katup pe e. Damsot in chunnu, hingsot in kachunge, sanga le damkhat sangin naman jo e. Ngailut thilpeh la mantam pen, hung thong pen ahi. Minu lolhin hi dingin, Pathen in phatthei naboh hen. Chunnu navon choi teni, ka in u le ka bolna, ka jopa adingin, alung le thahatna nahi. Eitaopi jing u kachunnu, eikhoukha jing u kachunnu, naman tam e o chunnu, nang bang nu dang um ponte. Naman tam e o henu, kalungmonna pen nahi. thilpeh tampi hi, jan jou lou ding ti hi, achu ti ahi, chuchu, nung ding le, choi i cha le, choi le kai ko, ipi kilo kha le kilo ni ka chu, ka chu lo. Hethem lou, ngan kan sei tin, hethem hon chu, na le ko tin, hethem lou kihil nau ti chu ye, chu, kei a tuna, kon mun, som khai tin te ho le, nang na ken ko man chan na te. Nute nikho iman thei a uva, kipa thilpeh a dingin, thil neocha cha kigong in, hitiho jouse chu nang kisa soh kei dingin, temna kahin nei in, chukit le, tuchung nute ho program hi, na thilbol ho, na activities ho, akai le dingin, apha in, na lasa ho jong ngai in, na kikhop dan ho jong ngai in, jan sa pa da chu nang kipat ngai. Hallelujah, hallelujah, nang ka nei. Pa, nangman, ai ti ti, mo nom, mo sa nute ho. O Pakai, ka nang pia. Tuni kum 2021, May tarik 9, nute nikho jong, kipa thanom, lungset tah a kaman jai kei jong Pakai nang ka nang ahi. O hatchungnung ka Pathen, tuhin na sohkei ma. Amaho phattheina, na vangphattheina, neingaisah in, nang sung hung dingin kahung tauve. O hin, amaho hin nang phattheina cheng, cheng a phattheina nangman na sung hin nang. Eiho hi phattheina chu, vannoi leiset pa Pakai nang hi. Vannoi leiset pa Pakai nahon bolcha le phatthei toh tel ati. O Pakai, tun ha, sopi ani ka dia, nangman phatthei toh na hi hen lang. Ka Pathen, damtheina pe hen lang. Lungsetna lhagao in pe hen lang. Mi nuhmei nauva, amaho tahsa lhagao a ding hen. Insung a ding hen, khosung a ding hen, nangho khosung a ding hen. Nangman na nganseina kim, na mopohsahna ho. Lolhing tah a pan lolhing theina ding phattheina, na lungsetna kim, kei chan na tute vang tah a tah hi. Ahelna nei ding le, asuboi thei ding na chom chom, akhun ngam a hoi na. Natse, ahilou le hise, ahilou le, kisuhkha kitohkhana, lungdam lungkham lungdimna, Pakai na lungdam lungdam. Damtah a Pakai nangma lungdamna, hinkho man kei se le din ta hi, O Pakai, ta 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 hi, na lungsetna lungset, na lungset na lungset ba, nangman vang ta ta hi. Amen. Le tun ha kan to ko mu, na sun nu tia na. Pakai ka se khom ka sa khom ka sa la. Nang ka ke bo nang ne nang to nang ka pa ni ti ka na ka sa ni. Chule, soma ka na hong ni ti ka ke bo in, na ka na to ni ka ke bo nang, an to jang ka ke bo ka ka ni. Lopi le la wa te ka na ma ko sa ni ne pa. Tuni pa na man te ho ka man na. Ang ni ni tu ki mai. Sa ma tu ki lo ki la man ni ni na ku lu ke na man se ni na. Pakai se te ni na se ni ko. Dam na le te ni na ngai na ba ni. Na min ni na ba ni lo se te. Bo se ni wa ni na ni ha ni te. Pakai ni ma se ni sa na ka hi. Tun phat pan sa ki mo jin. Koi la mo ka mo lai jin. Chu. Ma ko na sen sa ni jin. Sa la ja chu chairman pa. Ka ko ka ba ba ka ba sa pa. Tin cha cha na pastor pa. Sa ni ma te. Tun ma ko te ba cha sa ni ko te. Thingkung nan thei sa lo hi, upa thu ka sei uvin, Pathen thangvahna dingin, chule, khanglai te minin, nute ho jouse, nute upa, mi sing kan bol uvin ahi. Tunin, la kahin sah diu hi, la thah ahin, kahin sah diu la hi, ahin abang tah jong kahin sah lou mai thei hin, jongle, La kahin sah jeh uva, angai jeh a mi kipapi diu louvin nute hon. La chate ho hi, jan ni jan thum sese la kahin sah jong hi, kikim jou lou kahiuvin. Achate uvin kangailu uvin, hijongle tunia nai hung dingdoh cheng cheng hi, practical ti ding ham, ana toh a, ngai chang ti ding mai, hahsa tah chu, mi chang hin, la hi kahin jil uva, tunia hi, nangho nakipana diuva chu, tunia hi la bung ahin, chule, kajo kham hi, nute hon nakipapi in, tunia kala sah ding kon uva, nute ho, nangho kipana dinga pan kala ho tin tun, kahin sah diu la chu, Ngailut Um Chunnu ti la ahi. Babul Singh ka bole the. Bana pan a sei lam chan gei nin kasa ti nin ka kipah uvin, min lopi ka thangvah uvin ahi. Pakai, ka velna vannoi leiset, dammo veisim le thi thei, man thei, tamtah lah a nang nachate nei sum khat kit uva. Ahung hung in, 26 channa tung te nikho jong Pakai, houbung mite hon kipah le thanom tah a dammo kin ma ka nei thei diuvin panpina nei diuvin tin naheng a ka tao u ahi. Tuin, chulai mun a, kahung kikhop khom nau hung kilhah doh tauvin tin. Kahung kilhah doh teng uleh Pakai nangma lhagao in nachate, ka sangkhat nau hihen lang, ka hon lhat nau hihen lang, lhagao nei umpi uva. Nangma ni thei ni, ahilou nangma koma kipa thu vel a kahin kit kah seuva nangin nachate nei umpi ding ngaichan hi a dingin Pakai Jesu